siap lah undangan dek kawan-kawan dah tu? Lah, lah siap. Amanyo. Ah, bentar ah. Ambiak dulu ya. Ambiak lah. Bara batang tu? Ya, sia aja. Ah, 10 ah. Lah, yo. Yo. Sampai-sampai dah. Si Udin lai doh, Mak. Lai. Udin lai. John, John. John lai. Lai. Ko. Ah, lai cukuik mah. Ayolah, apo dulu deh. Dah bentan ya. Ko lamo-lamo napik ni akonyo. Nah. Di, sampai dah. Jadi, yo lah. Yo, tibo samo. Tibo tamu ko. Manga tu, Pak RT? Ah, kuah baliak dari sawah tadi, kuah. Caliak-caliak sawah di situ, ah. Barasiah-barasiahan apo? Ah, namo barasiahan tu? Barasiah-barasiahan tangan. Kumuah baliak dari sawah. KK yang kapatang tu lah salasai? Hah? Oh, KK tu. Ado, ado. Lai ado di situ. Mantap deh. Ambiak, ambiak, salah. Barasiah apa tadi ya? Iyo. KK tu, Bang. Oh, KK tu. KK tu lah masuak ka kantua apo? Ha. Kantua apo, apo? Lurah. Ha. Di nunggu wakatu untuak manjapuik iko lah. Ndak ado doh. Tadi wak ado paralu lo tadi di ka sawah tadi. Nah, tadi lah salasai mah. Ah, isuak lah. Isuak? Ah, isuak, isuak tibo siko liak. Jam-jam siap-siap zuhur lah. Oh. Ah, siap zuhur, isuak kamari liak. Ndak ado. Ah. Tadi wak dek ado paralu ka sawah tadi. Kalau ndak ka sawah tadi, ndak ado kan. Tanang salah. KK tu salasai tu. Tanang salah. Aman situ. Ndak picayo ka awak tu? Aman tu, aman, aman. Saran tu lah ka awak, ha, saran. Pak RT tanggung jawab KK, Pak RT. Tanyo aja, Pak. Ah, ado. Rumah Hendra di siko, Pak? Iyo, tu balakang tu. Hendra yang kalek-kalek ko, ah? Iyo, balakang tu. Hendra sia tadi tu? Ijon, Pak? Ijon di rumah sampiang itu. Ah, si In? Si In rukang rumah si Hendra. Oke, oke, ya. Si In sia tadi tu? Chandra, Chandra. Chandra lakang rumah si In tu lo. Ah, Tommy ciek, Pak. Ah, Tommy yo ka kamari teh, ka rumah seko ko ka kamari. Oh, tahu dah, Pak, sado rumah urang siko yo. Pak RT siko. Pak RT yo, Pak? Lai pas yo sakali yo. Tak tolong se, Pak. Ah, tolong, nah. Untuak si John jo yang kawan-kawan tadi. Ma yang ndak tahu iko, Pak, tanyo se ka Hendra yo, Pak. Ah, udah, udah, yakin. Nah, jadi beko pai caritonyo. Sudah. Ah, kalau di situ aman lah, dah. Aman. Aman kok. Situ lah, letak lah situ. Posisi awak situ duduak di ma? Dakek, nah, nyo tanyo. Nak iyo pos tu, Jak.